Peminau oedden ni, rei sy'n gwylod y chwarel, ac oedden ni'n dod i ffyrin yn aml, really, i pen. O mam yn deud paid yn mynd i'n pellach a Red Gables oedden ni'n alw o. O'na tŷ mawr coch, ac neb yn mynd i'n pellach a Red Gables, oedden ni gyd o gyfer troi'n ôl wedyn pe oedden ni. Oedden ni chwarae'n coed, oedden ni swings raff, chi. Swingiau'r heinis a bethau. O bob arall cam di pictures ond o'n i'n mynd. A bod mam i'n pres o dad yn yr armi. A wedyn, oedd yn galad weithiau pan ni'n gweld lleill yn cael. Ac oedd y lleill cam di siop chips a fish bob nos Wener i gael. Ac o'n i'n cael. Ac o'n i'n gwisio amdano nhw tu allan. Wel, o'n i'n byw mewn stryd i lawr entry, ond oedd y cefnydd yn gret o bob dod i lawr wedyn yn y cefnydd gyda'r nos. Ac oedd gynnu nhw hen record player a troi handle. Oedd o'n gret, oedd bobl i gyd oedd yna i ganu ac i ddwnsio bethau. Ac oedd gynnu ni perthnasa'n byw yn Mae'n Ceinion. Ac oedd nhw'n gwybod sut i ddwnsio'r dances newydd yma. Ac oedd nhw'n dysgu bobl lawr. Yr ha, gwylio'r ha, oedden ni'n mynd i lawr la môr 9 o gloch bob dydd. Aros yn la môr trwy dydd. Wedyn oedd y Saeson yn dod yn ei ceir a parcio, a wedyn oedd gynnu nhw canoes a bob math o bethau yn y sailing club. Oedden nhw'n chwarae teg yn nhw, motorboats o bethau. Oedden nhw'n mynd â plant ni fatha, am dro i Puffin Island a mynd â nhw ar y canoes a bethau. Oedden nhw'n chwarae teg, oedden nhw'n helpful fel yna. Ac oedd y llonga mawr yn dod amser hynny, oedd chwaral, ac yna ni jeti mawr, ac oedd y longa mawr yn dod o Germany, Sweden, bob man i lawr fanna. Oedd y hogia mynd ar y canoe at y llong ma, mynd i fyny'r raffia. Wedyn nhw'n dod yn ôl efo oranges a fala bob dim i ni. Chwbl o gynnu ni wneud te. A la môr, te trwy'r ha, bob dydd. Oedden ni'n lwcus iawn. Ond Ysgol Sul a Band y Hope oedd fatha youth club ni. Yn y Pantrafon ei hun, ni'n Peminau lle o'n i'n byw, oedden ni'n dod i fanna, o gynna ni bandstand, ystalwm, ond o'na 2 gôr o Pema Mawr. Dyna lot o bobl yn perthyn i heini, 2 gôr cymysg te. A nath 2 nhw'n ennill yn y Steddfod Genedlaethol. Dyn o'na rei yn dod o Talabont, Gonwy, ag o Gonwy hunin, i gyd wedi'n gwneud noson i ni, oedden ni'n medru mynd yna i noson iddyn nhw, i entertainio. Hwnnw'n amdani ar amser ni am Band y Hope, a Ysgol Sul, na be oedd i bywyd ni.